Tiga apa deh? Makan apa, Dek? Hah? Makan apa? Dan kita Valdek 5. Kelakuan anak saya. Udah ini sini. Mana? Gak usah mau. Ini kamu. Oke. Lihat yang oke. Kita kemana aja? Medan ya? Hah?
nggak ada itu, kosong tuh, lihat tuh, tuh nggak ada kan, mentok kan, nggak boleh tuh sana. Jangan sini nih, sana. Nanti kata, kaki itu di depan, cepat, depan. Atas nggak sih? Musola. Buat musola ini tuh. Jangan. Jangan. Ya jadi. Ayo, jalan sana. Dingin ya kan? Pasok na nih. Kan dua orang loh. Bola warna merah. Istirahat dulu. Cepat Bapak. Ayo, mau kemana kita? Ayo. Ini mana? Naik barang apa gue ya? Ayo, racun di mana, Mek? Oh, lu banyak. Racun di mana? Bukan biru aja. Saya mau coba ini. Nah, ini baju kamu.
Berapa kakak? Ayo yang makan. Ibu kemakan ya apa? Dek,
Eki. Eki. Tuh, aduh. Kalau ke lantai bawah. Ayo ke lantai bawah. Dadah, mau ke lantai bawah. Eh. Ayo ke lantai bawah. Bawah. Bawah cepat. Ayo. Cepat sana. Ayo turun. Jangan kayak nanti. Nanti ini. Oke. Nanti tengok. Pas sini ada. Ada. 331. Apa itu? Apa dek berapa? Hah? Dek 3. Pagi-pagi udah makan kok nih dia. Pelan-pelan deh.
Dari mana bang? Dari ini atas. Halo bilang Halo. Kami ke pantai. pantai Mana kita? ke Medan. Siapa? Restoran. Tempat nih, Siapa? tempat nenek. Tahu aja pizza. Kita sebentar lagi sudah Enggak foto pak. video itu kan. Video. Mana kita? Mana kita ngomong? Eh, Ke Malaysia. Malaysia. Apa ngomong nggak usah jimat. kita mau ke Medan tempat neneknya Zaki dan Hafizah. Lagi naik kapal KM Kelut. Lagi di kapal KM Kelut Batam Belawan. Sini aku foto.
Kalau body cuma 150 deh. Udah lah itu 150 masih kurang.
Udah ini sini. Udah bisa ke sini dia? Hah? Bisa ke sini? Iya nanti kan dia chat lagi. Ada yang jemput Pak.